I am happy that young ladies are making progress in life. I am happy that our young sisters are making it in life very fast and easier. It gives me joy to see women as young as these ones pulling on a costly and latest ride. E make sense o, e sweet. But I get one small advice wey I wan give una. It's not for everybody o, because I know plenty women now go come my DM, come dey attack me. Abeg, before una attack me, make una hear wetin I wan talk o, no be bad thing o. I just wan give advice o. If wetin I wan talk no good, abeg, make you throway wetin I talk. Carry me o as your person o, because me, I be your person. Your person na I go always still be. So, you see, as a young woman, why you are making progress like this in life, try as much as possible to grow with a man. Why am I saying this? I don see sister wey tell me say, "I don get car, I don get house, I don do this, I don do that. Wetin I wan send man?" The other one say, "If I don reach 40 or 35, I no see man wey go marry me, I go just go find person, make e put me belle, make I carry my pikin, know say I don get next of kin." E make sense o, because as a young woman, when you don begin get money like this, e go dey very hard for you to see man wey love you. E go dey very hard o. So even as you dey enjoy your life like this, life dey pop pop, everything wey you want dey for corner. No forget say you be woman, say you need man, say you need man for your life, say you need man for your life to complete. Like I say, make una no vex o. If wetin I talk no good, abeg throway the word, carry me myself. Life is not complete without love. Love, self-love, yes, is good. Life of a woman is not complete if man sef no dey her life. Think about this. Gracia.